Movie premiere sa You're Still the One, star-studded, si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Red carpet premiere sa You're Still the One gidumog ni atong Martes sa gabi sa SM Mega Mall. Kompleto ang tanang cast nga gipanguluhan nilang Maha Salvador, Dennis Trillo, Ellen Adarna, Richard Yap ug Director Chris Martinez. Nitambong usab sa event ang kanhi Pinoy Big Brother housemates Alex Gonzaga ug Fifth Solomon. Full support sab silang Paulo Avellino ug magtiayong Jericho Rosales ug Kim Jones. Ang pelikula nga showing na kagahapon May 27 sa mga sinihan, co-produced sa Star Cinema ug Regal Entertainment. Ang pelikula naghubit sa istorya sa kanhi high school sweethearts nga subling nagkita dihang hamtong na sila. Apan dili nagawas noon tungod kay pareho na silang adunay commitment sa ilang karelasyon. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo.